إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Нагахь санна аша цунна гӀо ца дахь, къамел АллахӀ Дала ийман диллина болчу нахе дуьйцуш ду. Нагахь аша цунна гӀо ца дахь а, я гӀо ца дича а, аша и тесна Ӏадвитарх а, вуьйцуш верг шен пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша цунна гӀо дира шуна, боху Дала. И шиъ шиъ бен вацара, боху Дала. Вуьйцуш верг пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъост, цуьнан доттагӀа Абу Бакар ву, радияллаху Ӏанху. И шиъ цхьаьна болчу хенахь, и шиъ бен воцучу хенахь, ша цаьршинна гӀо дира хьуна. Ша цунна гӀо дира хьуна, боху Дала. Ша цунна гӀо дира, ша и кӀелара ваьккхира. Цу кепара АллахӀ Дала хоуьйтуш ду, цу хенахь болу оццул а Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дукха а везаш болу, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, цо аьлларг дӀадеш, цо собар де аьллачу хенахь собар а деш, мискъазарратал шайгахь мунапикъалла а доцуш, шадерриге доггах а долуш, мацалла, къелла, байар, шадолу хӀума ла а ловш, чекхбевлла, цо де аьлла долу хӀиджрат дина болу бусалба нахе деш къамел ду и АллахӀ Дала. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашка: нагахь санна аша цунна гӀо ца дахь, ша гӀо дира шуна цунна, боху Дала. Ша гӀо дийр ду шуна цунна. ХӀунда аьлча шух доьзна цхьа хӀума а дац шуна. Аша нагахь санна цунна гӀо дахь, шу декъашхой хир ду, иза шуна дика ду. Декъашхой хир ду шу, шайна АллахӀ Дала даийтина долу шен дин дӀахӀоттош гӀо деш хилла аьлла. Шун хьомсара, шун сийлахь ду и. Аьлча шу сий ду и хьаладолуш дерг, шу ду и ялсамани чу доьлхуш дерш, шу ду и декъала хуьлуш дерш. Нагахь санна аша пайхамарна гӀо дахь, боху Дала. ГӀо ца дахь а, хӀумма а галдаьлла дац шуна, ша шен дин нисдийр ду, ша шен дин дӀахӀоттор ду, шена луучу хенахь. Амма ша даиман хьоьжуш ву, аша хӀун до, аша хӀун дакъа лоцу, шу мел кийча ду, шу мел доггах ду, шу мел кечам беш ду, шу юха а мел доггах ду, хьош ву ша. Ша оцу шен пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дарх терра, ша кхидӀа гӀо а дийр ду, шен дин дӀахӀоттор ду. Шен дин ша дӀахӀоттор ду, и дӀахӀотто шегахь ницкъ бу. Делахь ша хьош ву шоьга, аша хӀун до. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена боху, уьш оццул улле тӀебаьхкина бара, охьахьаьжча, царна гур болуш церан когаш. Оццул улле баьхкинера и мушрик, и керста нах Элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабина а, Абу Бакрана а, радияллаху Ӏанху. Уьш охьахьаьвсинехьара, царна гур волуш вара и шиъ. Амма АллахӀ Дала охьа ца хьажийтира и шиъ. Цу кепара АллахӀ Дала гӀо деш, и шиъ кӀелхьарваьккхира. Цу жимачу масало хӀун гойту хьуна аьлча, дуккха а хӀумаш. Дуьххьара АллахӀ Дала зоь шу, и хӀума гуттар а чӀогӀа тӀеӀоттадаллалц. Гуттар а чӀогӀа тӀеӀоттадаллалц, гуттар а чӀогӀа зоь шу уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь. ХӀара дӀадела, толам хир бац, эшам тӀебии, шадерг чекхдели аьлла хьуна хоьтуьйтуш, оццул гуттар а чӀогӀа улле тӀекхаччалц зоь, боху Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьаби, радияллаху Ӏанху, зерах тера. АллахӀ Дала мел чӀогӀа зийна хилла хьуна аьлча и шиъ, уьш тӀебахкийтина, охьахьаьжча и шиъ гур волуш, оццул чӀогӀа улле балийна Дала и керста нах. Цаьршиннан дан хӀума доцуш. Амма АллахӀ Дала Элчан чу, Ӏалайхиссалату вассалам, дагна таваккул чу дуьллу. «لا تحزن إن الله معنا». Хьо холчу ма хӀитта, боху цо шен доттагӀчуьнга. АллахӀ вайца ву хьуна. Аьлчи, я уьш хӀаллакбийр бу цо, вайшинна тӀе ца кхочуьйтуш, я ца гойтуш дӀагӀур бу. Муха кӀелхьарвоккхур ву, иза АллахӀегахь ду. «إن الله معنا», АллахӀ вайца ву, аьлчи шен гарца, шен хазарца, вай хьал хаарца, ша гӀо дийриг хилар тӀехь. Вайца ву иза, шен дин цо дӀахӀоттош, вайна гӀо дийриг хилар тӀехь. Амма вайна тӀехь ду вай хьалагӀиттар, боху цо. Цу дешнашна маьӀна инзаре дукха ду. Цу дешнашна маьӀна иштта ду: АллахӀ Дала хьагойтуш ду вайна, вайх доьзна шен хӀумма ца хилар. Ткъа вай я ша дерриге а ду АллахӀах доьзна. «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахьа Ӏалам ду боху АллахӀ Дала шега хьоьжуш, шега хьаштана, шега дезаш, шегара рицкъ оьшуш, шегара де оьшуш, шегара буьйса оьшуш. Ткъа шу ду шегара хӀума оьшуш, ша шуьгара цхьа хӀума оьшуш вац. Цундела боху сийлахь волу АллахӀ Дала хьадисал къудсехь а: «ХӀай, ай Адам кӀант, шух дуьххьарлерниг, тӀаьххьарлерниг, джиннаш а, адамаш а, уггар боьха тог санна хилча а Ӏеса, ما نقص من ملكي شيئا, шен паччахьаллех мискъал зарратал эшам хир ма бацара. Шу шадерг шена Ӏеса хилча а, уггар боьха Ӏеса стаг санна. Шу шадолу адам ФирӀавн санна боьха хиларх, шен паччахьаллех хӀума оьшур ма дацара. Я шу ша верриге а пайхамарш санна, ийман лаккхарчу тӀегӀан тӀехь долуш хилча, тӀекхета хӀума ма дац. Аьлчи, шу Ӏибадатах доьзна шен цхьа хӀума дац, боху АллахӀ Дала. Цу кепара эцу аятан маьӀна дӀа муха хуьлу: «إلا تنصروه», аша гӀо ца дарх цу пайхамарна, таханлерчу дийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан динна, цуьнан суннатна, аша и дӀа ца кхайкхадарх, аша и дӀахӀоттош къа ца хьегарх, шу дийшина эхкарх, бала а боцуш, ша шен дин дӀахӀоттор ду шуна, боху Дала. Ша кхиниш балор а бу, ша кхечаьрга дӀа а лур ду. «ثم لا يكونوا أمثالكم», боху Дала. Амма юханехь шух тернаш кхиниг хир бац. «وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم». Нагахь санна шу духадовлахь, гӀо а ца деш шен дин, шен пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам, «يستبدل قوما غيركم». Шу дӀа а даьхна, кхин къам далор ду ша, «ثم لا يكونوا أمثالكم», юха шух тера кхин цхьа а хир бац. Баккъалла а, даиманна хаа дезаш дерг бусалба стагана хӀун ду аьлча, вай даим дуьйцуш долу, дийца дезаш долу, и ца дийцар бахьана долуша нахана дицделла а долуш долу. Ислам дин иза аманат ду нахе делла. ХӀора адаме делла АллахӀа. И аманат даиман цунна дагах доуьйтуш хила дезаш ду. «فذكر», боху Дала. Дагадаийта. Дагадаийта. Дагадаийта ша дан дезаш дерг. Дагадаийта уггар хьалха АллахӀан хьакъ цу адаманна шена тӀехь долу. Ша АллахӀан дӀадала дезаш долу. И хьакъ дагадаийта цунна. Дицло дела, хӀунда аьлча адам ду даиман хӀума дицлуш. Адам ду дицлуш хӀума, цундела дагадаийта цунна иза. Цундела нагахь санна ахьа цу АллахӀан дин гӀо ца дахь, хьо хьой-хьой чу тухуш верг ву хьо. Хьайна-хьайна зе деш ву хьо. Амма ахьа нагахь санна цунна гӀо дахь, хьайна-хьайна пайда беш ву хьо. Аьлчи, хьой ву ахьа кӀелхьарвоккхуш верг. Хьой ву ахьа кӀелхьарвоккхуш верг. Хьой ву ахьа кӀелхьарвоккхуш верг. Цундела «إلا تنصروه», аша гӀо ца дахь, хьой жоьпалле чу вогӀуьйтуш ву, хьой чу тухуш верг хьо ву. Хаа деза адаманна, шега делла долу аманат ша лардан дезаш дуй, даиманна валлалц. Ламаз дерг а, марха дерг а, закат дерг а, хьаьжцӀа вахар дерг а, Делан некъа тӀехь къахьегар дерг а, уггар цу массо а хӀуманел хьалха АллахӀ цхьаъ вар дерг а. АллахӀ цхьаъ вар дӀакхайкхо дезаш ду, даиман дийнахь, буса дӀа а хӀоттош, цу тӀехь къа а хьоьгуш. Къахьега дезаш ду цо дийнахь, буса. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къа ма хьегнара: «رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا». ХӀай шен Дела, ша кхайкхийра хьуна шен къам дийнахь, буса а. Дийнахь, буса а, аьлча садаӀана дац цо. Цо садаӀана дац, тӀейиъна буьйса ю, буьйсанна садаӀа дезаш аьлла, са ца даьӀна цо. Аьлча АллахӀан дуьхьа къахьегна цо, цу АллахӀ Дала шена садаӀа елла йолчу буьйсанахь а, цу кепара кӀад ца велла иза. Цо масало хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг аманат лардан дезаш хилар дийнахь а, буса а. Цкъа а цунна тӀера и дӀадолуш дац, цо и лардан дезаш долу и валлалц. Цундела ду АллахӀ Дала бохуш: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», аьлча и аманат лардойла ахьа, хьо дийна мел ву, хьо и валлалц. И ду коьртаниг. Даиман Ӏалашдан дезаш дерг и ду. Даиман лардан дезаш дерг и ду. АллахӀан хьакъ. ТӀаккха кхидӀа долу нехан хьакъ. ТӀаккха кхидӀа долу Ӏаламан хьакъ. «وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ في الأرض فسادا». Хьо дика хуьлийла цу АллахӀан Ӏаламна, цу АллахӀан халкъанна а, и Ӏалам, и халкъ кхоьллина волу АллахӀ хьуна дика хиларх тера. Юха нехан хьакъ дӀалойлахь. Амма уггар хьалха АллахӀан хьакъ ду дӀадала дезаш. Эхь хетта а, кхеравелла а, вохкавелла а, АллахӀан хьакъ эша ма дойлахь. «فاستخف قومه فأطاعوه». Шен къам кхерийра цо, боху АллахӀ Дала, ФирӀавн вуьйцуш. ФирӀавнах теша ца хилла и нах тӀаккха. Амма ФирӀавнах кхера а белла, цо бохучун муьтӀахь хилла уьш. Баларна кхера а белла, цо шаьш хьийзабарна кхера а белла. «فأطاعوه», уьш тӀаккха цунна муьтӀахь хилира. Ткъа и мила вара? «أنا ربكم الأعلى», ша шун воккхаволу Дела ву аьлларг вара иза. Оццул боьхачу адаманна муьтӀахь хилира уьш. Таханлерчу дийнахьа иштта дешнаш схьа ца аларха, дуккха а беш бу, инзаре дукха бу, шаьш делой бу бохуш. Маттаца ца олу цара иза, хӀунда аьлча маттаца алар и дӀадаьлла, хан хийцаелла, хьал хийцаделла, Ӏамалца гойту цара иза. Шаьш АллахӀан хьукам дӀа а доккхуш, кхин хьукам хӀоттадарца. Бусалба нах байарца, бусалба дин харц дан гӀертарца, кхечу кепара боху цара шаьш делой ду. Амма ийман диллина болу нах цуьнца реза хила безаш бац. Эцу заманахь хилла болу кхидӀа ийман диллина болу нах санна, уьш муха бу? Цара ийман диллира. «فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون». Шайн кхетта уьш, ийман диллина, кхетта уьш, а меттахь шаьш схьалаьцнарг АллахӀан дин хиллий, кхетта уьш, а меттахь шаьш схьалаьцнарг аманат хиллий, дӀа ца хийцира цара. Шаьш ийман диллина Ӏаламан Да волчу АллахӀца, ша Дела волчу Мусанна, ХӀаронна. Цу кепара билгалдаьккхира цара шаьш ийман диллинарг АллахӀ хилар, шаьш чудевлла долу дин ислам дин хилар, ФирӀавнан дин ца хилар. Ткъа ФирӀавнца: «آمنتم قبل أن آذن لكم», ша пурба далле ийман дилли аша аьлча, «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف». Ша шу куьйгаш, когаш хедор ма ду, хьала а тухур ма ду аьлча, «ولأصلبنكم أجمعين». «قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون». Цхьа а чот яц ахь дуьйцучу хӀуманна, цхьа а мах бац ахь декъа мелан, элира цара. Тхо тхайн Дела волчу дӀадоьрзуш ду аьлла. Аьлча шаьш а меттахь схьалаьцна долу аманатан тӀехь чекхбевлира уьш. Шаьш лардийр ду аьлла долу ла илаха иллаллахӀан тӀехь чекхбевлира уьш. Цу тӀех бух ца бевлира уьш. Амма цхьаберш цигахь бух бевлира, цуьнах кхера а белла, цунна тӀаьхьа хӀиттина, хӀаллакьхилира уьш хӀордан чу бахана. «وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب». Ткъа цхьаберш АллахӀ Дала цунна тӀаьхьа хӀиттинарш цуьнца жоьжахате бахийтира. Цундела уьш Ӏуьйранна а, суьйранна а шайна тӀе Ӏазап дохуш бу. Эхарт дийнахь, «وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب», эхарт дийнахь кхин доккха Ӏазабан чу гӀур бу уьш. Амма таханлерчу дийнахь Ӏуьйранна, суьйранна Ӏазап дохуш ду цхьаболчарна, ФирӀавнах кхера а белла, цунна муьтӀахь хилла дела. Ткъа вуьйш декъал а хилла ялсамане бахана, цхьалли а цхьаъ сайх ву ца волуш. Уьш ша берриге хилла бу цхьана заманахь, цхьана хенахь. Цо хӀун гойту аьлча, цхьаболчара лардина аманат, уьш чекхбевлла, декъал хилла, вукхара и лар ца дина. Цундела Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш хьагойтуш долу вайна масал, царах цхьаъ Джулайлиб, радияллаху Ӏанху, гӀийла хилла иза, къе хилла иза, дегӀан жима хилла иза, куцан ирча хилла иза. Цхьаьнниг цхьаьнна цуьнца охьахиъна хабар дийца лууш ца хилла боху. Хабар дӀа ца доьдуш. И цунна новкъа хилла боху. Амма элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Далла гергахь сийлахь ву хьо, Далла гергахь лекха ву хьо. إن أكرمكم عند الله أتقاكم». ХӀунда аьлча шух АллахӀан гергахь уггар воле верг мила ву? Хьоме верг мила ву? Хьомсара верг мила ву? ДегӀ доккха дерг вац, хаза куц-кеп дерг вац, вехаш верг вац, тайпа-тукхам дерг вац, я дукха хууш верг вац, Ӏилма дерг вац. Уггар диканиг эцу АллахӀца юкъаметтиг ерг ву. Ӏилма хиларх ца тоьу, цуьнца Ӏамал ян еза. Хаза хиларх ца тоьу, и хазалла еллачунна корта тоха беза, Ӏибадат дан деза. Цундела: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шух уггар воле верг, шух уггар чӀогӀа АллахӀах кхоьруш верг ву. Амма التقوى هاهنا, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхерар иза даг чохь ду. Дега Ӏамал ю иза. Дог кхерало АллахӀах, цо тӀедиллинарг кхочуш ца до, цо и кхочуш до. Я дог кхерало АллахӀа хьарам динарг дан, цо и ца до. И тӀаккха эцу тӀера дӀадолало и Делах кхерар. И Джулайлиб, радияллаху Ӏанху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхийча гӀазот, гӀарчӀ дӀахӀоьттира иза. Цуьнга зуда яхийта лууш ца хилла атталла цхьанна а, и къе ву бохуш, и лоха ву бохуш, и ирча ву бохуш, и цхьаммалиг цхьаьнна цуьнца хабар дийца ца луу дела. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яьхна цунна зуда. Да-нана дуьхьал делира, амма йоӀо элира: Элчано аьллачунна, Ӏалайхиссалату вассалам, аса муха ца ло жоп аьлла. ЙоӀо, ша йоьду элчо аьллачунна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал хӀума ала йиш йолуш ма дац вай. ХӀунда аьлча: «ما كان لمؤمن ولا لمؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة». Дан ма дац и ийман диллина волу стаганна а, я зудчунна а хила харжам шайна де я ма де аьлла, АллахӀа я цуьнан пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллинчул тӀаьхьа омра деш, хӀара де аьлла. Харжам бац шуна боху. ТӀаккха цу йоӀа аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллича гӀо аьлла, ша муха гӀур яц? Йоьдушехь ша йолушехь, ша кечйе аьлла, иза цуьнга маре дӀаяхана. Дукха хан ялале гӀазот кхайкхича, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп деллачарах цхьаъ ву иза. ТӀаккха юха тӀом чекхбаьлча, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل تفقدون أحدا؟» Цхьа а вайний шу аьлла, хӀораммо аьлла, шен цхьа а ца вайна аьлла. Амма шен вайна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен вайна. Шен вайна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайлиб вайна шен аьлла цо. Лехха цо, карийна цунна иза. Шена уллехь гӀорх вийна а волуш, царна тӀевирзина а волуш, букъ тоьхна а воцуш, гӀийла а волуш, лаха а волуш, ирча а волуш, нахана охьахиъна хабар дийца а ца лууш волу сахьаби, радияллаху Ӏанху, ворхӀ вен а вийна, мукъбил гӀайра мудбир, юьхь-дуьхьал царна вирзина а волуш, кхеравелла а воцуш, букъ тоьхна а воцуша карийра боху элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен шина пхьарсца беза болу схьа а эцна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, каш тӀе кхийтина, ша дӀавоьллира иза. «أنت مني وأنا منك», элира цо цуьнга. Хьо шех ву, ша хьоьх ву аьлла. Аьлча гергарло цуьнца дӀатосуш. Иза Ӏарбой олуш хӀума ду иштта. Нохчий цуьнах ца кхета там бу. Со хьоьх ву, хьо соьх ву, аьлча цуьнца чӀогӀа гергарло дӀатесна цо. Хьо Далла гергахь хьоме ву хьуна аьлла цо. Хьо Далла гергахь сийлахь ву хьуна. Хьо лоха валахь, хьо ирча валахь. Ша дерриге хӀун ду? Ша дерриге дер ду, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла цо. Жоп делла цо, цо кхайкхинчунна. Ша кхоъ а ца веш. ХӀинца хӀусамнана ялийна волушехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, аманат даиман лардан дезаш хуьлу. Даиманна мичча хенахь хьакхой кхо цу аманато вало олий, хьо дӀаккха цига дӀавоьду. Хьо даиман АллахӀ Дала зуьйш хуьлу, ахь охьадуьллу ца дуьллу хьо шен аманат. ХӀунда аьлча, алиф лам мим, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فسيعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Моьттий нахана шаьш ийман диллина аьлча, оха ийман диллина, со бусалба ву аьлча, чекхдолуш ду моьтту нахана, ша зе ца зуьйш? Ша зуьйр ву боху АллахӀ Дала. Хьалхалернаш а зийна, шул хьалха а зийна, чекхбевллаш а бу, ца бевллаш а бу. Чекхбевллаш а бу, ца бевллаш а бу. Цигахь шена гучубевлира боху Дала баккъалла ийман диллинарш, пуьчаш-пуьчаш хилларш. Мунафикъ нах. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Хьо волче баьхкича и мунафикъ нах, цара олу: «Баккъалла оха тешалла ма до хьо пайхамар хилар АллахӀан, цо ваийтина». Дала боху: «Шена хаьа хьо шен пайхамар вуй». Ша иштта тешалла ма до, шена хаа ма хаьа, эцу мунафикъ наха пуьчаш бутте. Стен тӀехь пуьчаш буттуш бу цара? Шайн даг чохь доцург дуьйцуш маттана тӀехь. Аьлча уьш тешаш бац хьо пайхамар ву аьлла. Маттаца деш къамел ду цара. Шена хаьа хьо цара ца аьлча хьо шен пайхамар вуй. Амма даг чохь дац церан. Даг чохь хьо царна ца веза, уьш тешаш бац. Цу массо а хӀумано хӀун гойту аьлча, вежарий, маттана тӀехь дуьйцуш дерг даг тӀехь хила дезаш хилар, маттана тӀехь тӀелаьцна долу аманат даг чохь дезаш хилар, и дӀахӀотто даиман кийча хила везаш хилар. والله أعلم. أستغفر الله، أستغفر الله. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Дуьххьара ислам дин дӀадолочу хенахь, ислам дин дӀакхайкхо шен са ца кхоош хилла болчарах кхин цхьаъ ву. Масаллина. Вайн даим масалла вай хьаэца дезаш берш, уьш пайхамарш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан сахьабеш бу, радияллаху Ӏанхум, массеран а. Масала, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, сахьабеш вай хьалха бийцина иза. قال الحواريون نحن أنصار الله. Кхечанхьа: فاشهد بأننا مسلمون. Хьан ду аша гӀо АллахӀан дин аьлча, Ӏийсан сахьабаша элира боху, радияллаху Ӏанхум, Ӏалайхиссалату вассалам: «Тхо ду Делан дин гӀо ден кийча». Кхечанхьа боху цара: «Ахь тешалла дехьа тхо бусалба ду аьлла. Тхан бусалбанал тӀелаца, Далла гергахь тешалла дахьара оха, тхо кийча ду». Кийча хилла уьш, чекхбевлла уьш. ХӀокху меттехь Маккахь уггар дӀадолалучу хенахь, сурат доьссина Ар-Рахьман. Амма уьш къайлаха лелаш хилла, къайлаха даӀват деш. И кӀордийна царна. Цара аьлла: «Вай цкъа а дуьйцур долуш дац нахала даьлла хӀара. ГӀарр аьлла дӀадуьйцур долуш да дац хӀара вай. Хьан доьшу?» аьлла. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьлла, радияллаху Ӏанху, ша доьшур ду аьлла. ХӀан-хӀа, Ахьмад, хьан цхьа а тайпа-тукхум дац. Хьо кӀелхьарваккха цхьа а вац, цара хьо тоьх-тоьх отур ву. Хьуна гӀо дан цхьа а вац, цхьа шен тайпа долчо гӀо дан. ХӀан-хӀа, ша доьшур ду, шена гӀо АллахӀ Дала дийр ду аьлла, дӀавахана иза. ДӀаволавелла и цигахь: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان, аьлла, иштта кхидӀа а. АллахӀ вийца волавелла иза, Ар-Рахьман аьлла. Ткъа цара ма боху: وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. Шайга аьлча Ар-Рахьманан сужуд де, и Ар-Рахьман бохуш йолу цӀе цара къобал еш ца хилла Маккахь болчу мушрик наха. Ар-Рахьманан сужуд де аьлча, قالوا وما الرحمن, хӀун Рахьман вуьйцу ахь, мила Рахьман вуьйцу ахь? Уьш ца беша цара, ийман ца дуьйла. أنسجد لما تأمرنا, ахь аьллачунна сужуд деш лелар ду тхо? فزادهم نفورا, кхин гена бовлар тӀекхийтира царна. ТӀаккха хӀокху меттехь цара къобал веш воцуш волу АллахӀ Цара къобал еш йоцуш йолу цу АллахӀан цӀерашах цхьа цӀе йоккху: Ар-Рахьман, къинхетаме верг. Тидам буьллуш, и Ар-Рахьман цхьа аят деана цигахь. Хьалха, тӀехьа цхьа а дош доцуш. Аьлча АллахӀ вуьйцу цигахь. Ар-Рахьман, къинхетаме ву иза шуна массарна а, массарна а, ша цхьаъ вечунна а, ца вечунна а рицкъ луш, доьзал луш, дарж луш, дахар луш. Амма иштта къобал ца во иза. Царна ца деза иза. Цара хӀун дина? И АллахӀан дин дӀакхайкхийна цо. Абу ЖахӀал дуьххьара дӀа а воллуш, цара чӀогӀа йиттина, гӀиб ваьккхина иза. Охьаэцна цара иза. Амма шена мел чӀогӀа еттарх, ша кхетам чохь мел ву, даӀват сецина дац цуьнан. Ша кхетам чохь мел ву, ша отуш волуша, чекхваьлла иза. Цу кепара цо масал гайтина тӀаьхьа догӀуш долу вайна: хьо дийна мел ву, хьо кхетам чохь мел ву, ахь дӀакхехьа дезаш хилар АллахӀан дин. Ар-Рахьман сурат доьссина цаьрга. Цара ийман диллина. И Къуръан АллахӀ Дала ма-аллара, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедоьссина делахь, амма хаийла хӀоранна и Къуръан хӀоранга доьссина дуй. Ма моттийла иза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а доьссина, цо дӀалело дезаш ду. Иза галкхетам бу хьуна. Къуръан доьссина ду хӀора адаме. Амма цхьаволчо и тӀелоцу, цхьаволчо и тӀе ца лоцу. Цхьаверг цу тӀехь чекхволу, цхьаверг цу тӀехь чекх ца волу. Амма Къуръан хӀоранга доьссина ду хьуна. Цуьнгара жоп доьхур долуш. القرآن لك أو عليك. Къуръан хьуна ду я хьуна дуьхьал ду хьуна. Къуръан деша а доьшуш, цуьнца Ӏамал йинарг, цуьнга эр ду АллахӀ Дала: «رتل كما رتلت». Деша, айхьа дуьнен чохь дешарх тера. И мила ву? Деша а доьшуш, цуьнца Ӏамал а еш, и дӀа а хӀоттош, цу тӀе къа а хьоьгуш чекхваьлларг. Деша, цуьнан сий хьалаойуш, АллахӀ Дала эр ду боху эхартахь. Цуьнан сий хьалаойуш. Ткъа Къуръане хӀун ду? АллахӀан сифат, АллахӀан дош, цо аьлла а долуш, кхоьллина а доцуш. Иза дӀакхайкхийна цу Ӏабдуллах ибн МасӀуда. Цу кепара шена тӀедиллина долу, шега доьссина долу аманат кхочушдина, чекхдаьккхина цо. Цу кепара тӀаьхьа де догӀуш долу вайна масал гайтина цо. И ислам дин, и Къуръан, и пайхамарш, церан цӀераш, уьш шадерриге вайга аманат хилар, вай церан сий дан дезаш, хьомсара хила безаш, цара гайтинчу кепара Ӏамал ян езаш, и дӀакхайкхо дезаш, дӀахӀотто дезаш. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأقم الصلاة.